kunjalo. Yes Lord. Kunjalo. Sasitshele wena Jesus. Baba lapha. Verse 22. Yeah. Uthe uRuben. Yeah. Ndangingatshomo kuni ukuba ningayenzakalisi nala mntwana. Yo. Ke nina nasi ke ngoku isiphumo. Yeah. Igazi lakhe liyathetha. Igazi lakhe liyathi? Liyathetha. Igazi lakhe liyathi? Liyathetha. The translation ithi igazi lakhe liyathi? Liyathetha. Liyabizwa. Yayiva. Igazi lakhe liyabizwa. Asifala behlo. Dibabaza oh andifela lalela mina lalela Iculo lami, lo dibabaza dibabaza oh andifela oh andifela lalela mina lela iculo lami iculo la dibabaza dibabaza oh andifela oh andifela lalela sithatha usizo lakho sivela unasenzela lokho kuthocana egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ngokukhulumisana kamyashi izwi phela kanti yakufutshela izwi namhlanje izwi befuna liyenzile. Kawuphinde undipheka kancinci umoya mhlawumbe zaba right impulse base yayo. Ngoba ndiyathula